Kas kuulete seda? Üha rohkem südameid tuksub ühes rütmis. See on Kõrka süda. Peaaegu 13 000 südant. Pakume kvaliteetseid ravimeid, aidates üle 100 miljoni inimese rohkem kui 70 riigis. Jah, me muudame elusid paremaks ja me arvame, et see on päris äge. Meie edu tagavad teadmised ja innovatsioon, mitmekesisus ja koostöö ning ka head suhted, mis ei ole sugugi vähetähtsad. Toetame haridust ja arengut, edendame töö ja eraelu tasakaalu. Tunnustame ja premeerime alati head tööd ning tulemusi. Intrigeeriv, eks? On küll! Looge koos meiega rahvusvaheline keskkond, tänapäevastes teadus- ja arenduslaborites ning tootmisüksustes. Siin, siin või siin. Või klientidele visiite tehes. Liituge meiega inimeste aitamiseks kogu maailmas, et elada tervemat elu.